Joseph Tokbi achor Merina Ronghangpi ahem cheleledet. Chokihola Police Station keparlo Chokihola Sarthe Tokbi arong mekar Joseph Tokbi apiso Merina Ronghangpi arta 45 kedamtang Phre niphai 11 arni kangsam porphai 5 ra minute 30 apor hem pen barjui pen pini Phre niphai 17 arni anta methang ahem chele damdedet. Badule Merina Ronghangpi aphan theklong abang aling sitame birta nangpitha pusi la screen along kipipon anumber kepaklangpon lahenlo. 7896802114. Karbi Anglong arnivang ta penanso kachekak, bang apiso pen bang penan kekat rap atomon kejap ajur tanrak ang-ang along Karbi akhei atum along ta aphi-ong lason atomon langno kejap nangbatbomlo. Laso ateng pulo tangte kopi manji. Chokihola havar Sarthe Tokbi arong mekar Joseph Tokbi apiso Merina Ronghangpi arta 45 sose Phre niphai 11 arni pen methang ahem pen damjui pini anta methang ahem chevangvelang. Merina Ronghangpi ke asomar ta bang phli lo, sopinso bang kethom lapen so-arloso inut. Joseph Tokbi kedamtang penang an arni pen Merapani ahavar alongsi sai chongdat damjui. Sita Durga Puja amat niphai 8 arni hem chevangjuilo. Sita niphai 11 arni ke ahok alam chelongsi arjulo. Laso ahut Merina Ronghangpi abang apenan Joseph Tokbi aphan ahok alam chethandetlo. Aphi ke laso pen aphi asopo kebisi aphan ok kerengno hem mek pajangjoi aphi hem pen damjuisi non ke manghu pronglo. Prapjin pen methang ahem puthot kachevangthuji aphan Merina Ronghangpi achor Joseph Tokbi, a-osomar atum lapen adon arap atum kachiningripon padosi kiri along nangcherapdunvektha pusi mekkri meklang pen kachiningripon pado. Dunjoi along ke hem ta do bang ta ave, osomar pen la neli mo-an vet do. Klempi bang ave, lasi neli ta dak dokoklo. Lama neli ke hanse he. Neli le he. Ta la dunde aphrang ke kopine hem isi penan song bong si bong pujat ke ave ke di. Neli mo ke kechok ketheng pu ta ave, kangchek pu ta avelo. Ke amethang non bang kaning hang kepaplengpon vet do. Atum aphan ta lang bang avedetlo, lasi nanglitum le theklong, ma majok le theklong sita, hem pavang aphan ba bor-i nai pu vet do. Nangli men son ya? Neli men Joseph. Joseph. Tokbi. Joseph Tokbi. Arong amen ke? Arong Sarthe Tokbi arong. Sarthe Tokbi. Chokihola lo ke di? Chokihola lo. To nanglitum akeduk kesung aputhak son pen. Keduk kesung la pulote sar atum. Mane neli kam damjui. Ha Merapani. Kam nangdadun noi pu ma neli kam dunjui. Ma neli chinine. Amat non puja po po hore bang hem vanglo. Hem vanglo, anke. Kalang, oh. Class ko-an lo? Class 4. Kalang ma. Kopi amen ke? Joseph Tokbi. Kopi amen ke? Merina Ronghangpi. Nang ok reno pu melo ma non ke? Me hoi hoi lo. Me hoi hoi lo. Oh, nang dawai kecho ma? Chuche. Chuche. Oh. Ante nang pepe aphan koson lo pu-i ke? Hem che-ong pu tong pu-i ma? Chingtung ong lo ma? Pen ako la neli so sa neli phili atum aphan sitame chibong jingchek pada thek unte, neli hem arai lo, neli hem mula hem lo. La an neli sone vina alangli neli hem nangchiri lo. Athema alangli mung parlo, nangpulo, nangli phili lo, nangli sopi nangvang ma. Vangve. Ansi ko alangli nangputhulo. Plang plelo bo, rensing longdun tanglo bo. Pulo anke netum lam nervous alo anke. Pini anta neli so osomar aphan kangjinso ha bihek pen neli rideng si the atheng la alanglitum. La anke chinghon abang si nangke. Lapuson nangke plangpide ke neta manghudundet ateng lo. Lasi neli la-ansi nangton chap. Ala Rensing po pi asangho ne? Rensing ke Ingti asangho. Neli jirpo lo hisap lang atek. Nelitum Sariuti along kam klem nam rarap pet lo. Konat asor ne la Rensing ke? Dak jo, arong chiyukdun ke. Chokihola pen Nelson Rongphar report, North East Karbi Live.